kış aylarının artık yaklaşmasıyla birlikte okullar da açıldı. Hastalıklar çoğaldı. Hem yetişkinlerde hem de çocuklarda. Bugün hem yetişkinlerin hem de çocukların kullanabileceği bağışıklığı güçlendirici, hastalık sırasında öksürük, boğaz ağrısı ve iltihabın giderilmesini, vücuttan atılmasını kolaylaştıran bir macun hazırlayacağız. Onun için balımız, tarçınımız, zerdeçalımız ve zencefilimiz var. Evet, yarısına kadar bal doldurduk. Bir tatlı kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı değil, bir tatlı kaşığı da zencefil kullanıyoruz. Tarçın, zerdeçal ve zencefil. Bir katman daha aynı şekilde hazırladık ve karıştırıyoruz. Sabahları bir tatlı kaşığı aç karnına tüketiyoruz. Hastalık sürecinde yatmadan önce de bir tatlı kaşığı tüketebilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.